Yo apreté el gatillo y vi cómo la bala rozaba el mechón de pelo de mi madrastra, sin matarla, solo para que sintiera el beso de la muerte que ella me había negado. En ese instante, el eco de las cuerdas rotas de mi guitarra resonó en mi mente como un lamento flamenco eterno. No era homicidio. Era el comienzo de una sinfonía de venganza que había compuesto nota a nota durante años de silencio y rabia contenida. El sol de Sevilla se filtraba a través de las persianas rotas de la vieja casa entreana, tiñendo de oro falso las paredes agrietadas que olían a humo de tabaco y a sueños frustrados. Yo era Javier Ruiz, un tipo de 32 años que había crecido entre el rumor del Guadalquivir y las palmas de las fiestas de la feria, pero que ahora me sentía como un exiliado en mi propia piel. Mi padre, Antonio Ruiz, había sido un guitarrista legendario del flamenco, uno de esos que tocaban con el alma en las yemas de los dedos, haciendo llorar a los hombres y suspirar a las mujeres en las peñas más oscuras de Andalucía. Su guitarra, una Ramírez de 1920, había sido su extensión, tocada por Paco de Lucía en una noche de juerga inolvidable, grabada en vinilos que aún se vendían en las tienduchas de la Macarena. Era más que madera y cuerdas, era mi herencia, el puente entre su fuego y mi vacío. Pero ella, mi madrastra, Carmen la viuda, así la llamaban en el barrio, con un tono que mezclaba lástima y veneno, la había vendido por 50 euros. 50 euros miserables. El precio de un par de botellas de manzanilla y un billete de lotería que nunca ganó. Lo descubrí un martes de agosto, cuando el calor aplastaba la ciudad como una losa, y yo regresé de un ensayo fallido en un bar de la Alameda de Hércules. La casa estaba en silencio. Demasiado silencio para un lugar que solía vibrar con las disputas de ella y mi padre antes de que el cáncer se lo llevara. Subí las escaleras crujientes, el corazón latiéndome con la fatiga de otro rechazo. Javi, tu flamenco es puro, pero el público quiere trep, no duende, me había dicho el dueño del local, y abrí la puerta de su estudio. Allí, sobre el escritorio polvoriento, encontré el recibo arrugado, venta de instrumento musical a la casa de empeños El Guadalquivir, 50 euros. Mi estómago se revolvió como si hubiera tragado veneno de belladona. La guitarra no estaba en su estuche de cuero gastado, ese que mi padre me había legado con un beso en la frente y las palabras tócala como si fuera mi corazón, hijo. Corrí a la cocina, donde Carmen pelaba patatas con esa calma felina que siempre me había erizado la piel. ¿Dónde está la guitarra de papá?, le espeté, la voz quebrada pero ya teñida de algo oscuro, algo que bullía como la sangre en las venas de un toro en la plaza de la Maestranza. Ella ni levantó la vista, solo sonrió con esa mueca que reservaba para los mendigos en la puerta de la carne. La vendí, Javier. Necesitábamos el dinero. Tus sueños de músico no pagan facturas, y yo no soy una santa para vivir de limosnas. Sus palabras cayeron como cuchillos cerrados, cortando no solo mi rabia, sino algo más profundo, la ilusión de que éramos una familia, aunque fuera una disfuncional. Mi padre se había casado con ella 5 años antes de morir. Una mujer de Triana con ojos de gitana y un pasado que olía a deudas y amantes fugaces. Yo la había tolerado por él, por las noches en que cocinaba gazpacho y fingía interesarse en mis acordes. Pero ahora, viéndola allí, con las manos manchadas de tierra y esa sortija barata que mi padre le había regalado, odié cada arruga de su cara. Salí de la casa como un poseso, el recibo arrugado en el puño, y corrí hacia el Guadalquivir, esa pocilga de empeños en las afueras donde los sueños se convierten en chatarra. El dueño, un tipo gordo con bigote ralo llamado Manolo, me miró con piedad cuando describí la guitarra. Sí, la traje una rubia teñida ayer. La vendí rápido a un coleccionista de Madrid por 500. Pieza histórica. Pero ella la dejó por 50. Como si fuera un ukelele de feria. 500 euros.
Ella me había robado no solo mi herencia, sino el valor de mi dolor. Regresé a casa al atardecer, con el sol hundiéndose en el río como un suicida, y la encontré bebiendo solo en la terraza, mirando el horizonte con esa expresión de quien ha ganado una batalla sin pelear. ¿Por qué, Carmen? ¿Por qué no me dijiste nada?, le pregunté, conteniéndome para no agarrarla por el cuello. Ella se volvió lentamente, el vaso de vino temblando en su mano. Porque eres un niño, Javier. Tu padre te malcrió con esa guitarra. Te hizo creer que el mundo te debe algo. Yo pago las deudas que él dejó, las hipotecas que contrajo para tus lecciones inútiles. 50 euros es lo que valía para mí, nada. Sus palabras fueron el detonante. En ese momento, juré que no descansaría hasta que ella pagara. No con dinero, sino con el mismo vacío que me había infligido. La venganza no sería un acto impulsivo, sería una ópera lenta, compuesta en las sombras de Sevilla, donde el flamenco nace del sufrimiento y muere en el olvido. Aquella noche, no dormí. Me senté en el suelo del estudio, rodeado de las fotos amarillentas de mi padre tocando en la Bienal de Flamenco, su sonrisa eterna contrastando con mi rabia creciente. Recordé cómo él me había enseñado los rasgueados, sus dedos callosos guiando los míos sobre las cuerdas. El flamenco es traición y redención, Javi. Duele, pero te hace libre. Libre. Esa palabra me quemaba ahora. Carmen roncaba en la habitación contigua, ajena al monstruo que había despertado. Planeé mi primer movimiento, rastrear la guitarra. Llamé a un viejo amigo, Raúl, un anticuario en el centro con contactos en el submundo de las subastas. ¿La Ramírez de tu viejo? La vi en un catálogo de Madrid. Puedo recuperarla por ti, pero costará. ¿Estás seguro de que vale la sangre que derramarás por ella? No le contesté. La sangre ya corría en mis venas, caliente y espesa. Al amanecer, con el primer canto de los mirlos en los naranjos, salí a la calle empedrada de Triana. El barrio bullía con el aroma de churros y el eco de una guitarra lejana. Pero para mí, todo era gris. Me detuve en la peña flamenca El Arco, un tugurio donde los artistas se confiesan entre copas de fino. Allí encontré a Lola, mi ex, una bailaora con piernas de fuego y un corazón que yo había roto por mi obsesión con la música. Javi, ¿qué te pasa? Pareces un fantasma, me dijo, su falda de lunares rozando mi rodilla mientras me servía un coñac. Le conté todo, las palabras saliendo como un solea amargo. Ella escuchó en silencio, sus ojos oscuros llenos de esa compasión que duele más que el desprecio. Carmen siempre fue una víbora. Tu padre la salvó de la calle, y mira cómo le paga. Pero vengarte. Eso te consumirá. Amor. Amor. Esa palabra me dolió como un tacón en el pecho. Lola había sido mi musa, la que bailaba mientras yo tocaba, pero la dejé por la guitarra, por el sueño de ser como mi padre. Ahora, sin instrumento, era un eunuco en un mundo de pasiones. No es venganza, Lola. Es justicia. Ella me quitó mi voz, yo le quitaré la suya. Salí de la peña con un plan rudimentario. Infiltrarme en la vida de Carmen. Descubrir sus secretos. Usarlos como cuerdas para estrangularla lentamente. Sabía que tenía un amante, un Kenstracter corrupto llamado Paco el Gordo, que la visitaba en las noches de luna llena. Lo había visto una vez, su silueta corpulenta en la puerta trasera. Si podía probar su infidelidad póstuma, si podía manchar el recuerdo de mi padre, eso sería el primer corte. Pero el odio era un fuego que se extendía, y pronto involucraría a todos, a Raúl, que me debía favores, a Lola, que aún me quería a pesar de todo, y al barrio entero, testigo mudo de mi caída. Los días siguientes fueron un torbellino de sombras. Seguí a Carmen al mercado de la Encarnación.
donde regateaba por tomates como si fueran joyas, su risa falsa resonando entre los puestos. Noté cómo guardaba billetes en un bolsillo secreto, cómo evitaba mis ojos cuando cenábamos en silencio. Una noche, la oí susurrar por teléfono: Paco, la casa es nuestra ahora que el chico se va. Vendamos todo y larguémonos a Marbella. Nuestra casa. La de mi padre. La que olía a su colonia y a sus partituras. El veneno se filtró más profundo. Yo no me iría, ella lo haría. En una caja de pino si era necesario. La lluvia de otoño azotaba las calles de Sevilla como lágrimas de un amante traicionado, convirtiendo el empedrado de Triana en un río de lodo y recuerdos. Habían pasado 2 meses desde la venta de la guitarra, y mi vida se había convertido en una partitura inacabada, llena de pausas llenas de rabia. Por las mañanas, fingía normalidad, tomaba el café solo en la cocina, escuchando el tic-tac del reloj que mi padre había traído de Granada, mientras Carmen trajinaba con sus trapos y sus mentiras. Pero por las noches, cuando la ciudad se dormía bajo un manto de niebla del río, yo salía como un lobo, rastreando pistas en los bajos fondos. Raúl me había dado el nombre del coleccionista, un ricachón de Madrid llamado Don Emilio Vargas, un especulador de arte que coleccionaba reliquias como trofeos de caza. Está en una subasta privada en el Hotel Alfonso, 13ª la semana que viene, me dijo Raúl por teléfono, su voz ronca por el humo de los puros. Pero Javi, olvídate. Es intocable. Tiene amigos en la policía y en el ayuntamiento. Intocable. Esa palabra me hizo apretar el teléfono hasta que el plástico crujió. Nadie era intocable cuando el duende del flamenco te poseía. Ese espíritu que mi padre invocaba con un falsete gutural. Planeé irrumpir en la subasta. No con violencia, sino con teatro, disfrazado de camarero, con un mensaje grabado en mi mente que haría dudar a Vargas de su compra. Mientras tanto, el conflicto familiar se enconaba como una herida infectada. Carmen empezó a presionar para que me mudara, alegando que necesitaba espacio para respirar. Eres un lastre, Javier. Tu padre te dejó demasiado, y yo no soy tu niñera. Sus palabras eran dardos envenenados, cada una recordándome la noche en que mi padre murió, tosiendo sangre en la cama matrimonial, con ella a su lado fingiendo sollozos. Yo había estado de gira por Córdoba, tocando en un festival menor, y llegué demasiado tarde. ¿Había sido negligencia, o algo peor? El duda se clavó en mí como una espina de olivo. Lola se convirtió en mi confidente involuntaria. Nos veíamos en su estudio de baile en el barrio de Santa Cruz, donde el aroma a jazmín y sudor se mezclaba con el eco de sus tacones. Estás cambiando, Javi, me dijo una tarde, mientras practicaba un tanguito que hacía arder el aire. Ese odio te está comiendo vivo. Recuerda cuando tocabas para mí, cuando el mundo era solo nosotros dos y esa guitarra. La besé entonces. Un beso desesperado, salado de lágrimas no derramadas. Ella respondió, pero en sus ojos vi la piedad, esa que mata más que el rechazo. Ayúdame, Lola. Sé que Carmen te debe dinero, úsalo para acercarte a ella, para sacarme sus secretos. Ella accedió a regañadientes, y pronto se infiltró en el círculo de Carmen. Tardes de té en la Plaza de España. Charlas sobre hombres y deudas. Es una mujer rota, Javi. Su primer marido la dejó con nada, y tu padre fue su salvavidas. Pero ahora, con Paco, planea vender la casa y huir. Tiene un hijo bastardo en Málaga, un chico de 18 que no sabe de ella. Un hijo. El twist me golpeó como un acorde disonante. Carmen tenía sangre en otro lugar. Una familia secreta que explicaba su codicia. No era solo avaricia, era desesperación materna. Pero eso no la absolvía, solo hacía mi venganza más poética.
La subasta en el Alfonso XIII fue un baile de máscaras. Vestido de frac alquilado, con el corazón martilleando como un bulería furioso, me colé entre los postores, banqueros con puros cubanos, actrices de telenovelas con joyas falsas. La guitarra apareció en un podio iluminado, sus cuerdas mudas brillando bajo los focos como venas de oro. Reliquia de Antonio Ruiz, tocada por maestros, anunció el subastador. Y el salón aplaudió. Yo serví copas con manos temblorosas, esperando el momento. Cuando Vargas levantó la pala por 2000 euros, me acerqué, susurrando en su oído: esa guitarra lleva una maldición, señor. Mi padre murió por ella, y su viuda la vendió por migajas. Si la quiere, sepa que trae fantasmas. Él palideció, sus ojos de halcón clavándose en mí. ¿Quién eres tú, muchacho? El hijo del fantasma, respondí, y desaparecí entre la multitud, dejando un sobre con fotos de Carmen y Paco en su mesa. Semanas después, Raúl me llamó, Vargas la devolvió. Dice que está maldita. Puedes recuperarla por 1000, pero date prisa. La euforia me invadió, pero era efímera. Al volver a casa, encontré a Carmen empaquetando cajas. Me voy con Paco, Javier. La casa es tuya, pero véndela. No quiero nada de este mausoleo. Su partida fue un alivio amargo. Se fue en un taxi al amanecer, dejando un olor a perfume barato y traición. Solo en la casa, toqué el aire donde había estado la guitarra, mis dedos trazando acordes invisibles. Pero la venganza no terminaba, ahora apuntaba a Paco, el Kenstracter que financiaba su escape. Investigando en los archivos del ayuntamiento gracias a un primo policía que me debía un favor, descubrí sus trapos sucios, sobornos para urbanizar Triana, derribando casas ancestrales por pisos de lujo. Paco no era solo un amante, era un destructor de almas. Lola me advirtió: Javi, esto te convertirá en lo que odias. Pero el odio era mi nuevo duende. Y Sevilla, con sus patios escondidos y sus secretos, era el escenario perfecto. Una noche, la seguí a un motel en las afueras, donde se reunía con Paco. Escondido en las sombras, oí sus planes: vendamos la Ramírez de nuevo. Amor. Ese idiota de Javier ni se enterará. La guitarra otra vez. Mi furia se cristalizó. Llamé a un contacto en la prensa local, un periodista hambriento de escándalos, y le pasé las pruebas de los sobornos de Paco. Publica esto, y te daré más. El artículo salió al día siguiente: corrupción en Triana, el Kenstracter Paco el Gordo desmantela el barrio por codicia. El pánico se extendió como rejero de pólvora. Paco llamó a Carmen histérico, y yo escuché la conversación desde la extensión: ese bastardo de tu hijastro nos ha jodido. Ella gritó, su voz quebrándose por primera vez: no es mi hijo, Paco, es un lobo. Pero el daño estaba hecho. Paco huyó a Málaga, dejando a Carmen sola, arruinada, rogando en mi puerta una semana después. Javi, por Dios, ayúdame. Paco me dejó con deudas hasta el cuello. La miré a los ojos, esos ojos que ahora suplicaban lo que antes habían despreciado. La guitarra, Carmen. Tráemela, y tal vez. Ella asintió, prometiendo recuperarla. Pero en mi interior, el plan se ramificaba: no solo la guitarra, sino su hijo secreto. Lo encontré en un orfanato de Málaga, un chico llamado Miguel, con los mismos ojos gitano que ella. Le escribí una carta anónima: tu madre te abandonó por dinero. Pregúntale por qué vendió su alma en Sevilla. El veneno se extendía, cadena por cadena. El invierno en Sevilla es un traidor silencioso, envolviendo la ciudad en una niebla fría que se cuela por las rendijas del alma como el humo de un cigarro mal apagado. Carmen regresó a casa como un perro apaleado,
con el rostro demacrado y las manos temblorosas cargando una bolsa de supermercado en lugar de equipaje. La recuperé. Javi, murmuró, extendiéndome el estuche polvoriento. Lo abrí con dedos que ardían. Y allí estaba, la Ramírez. Sus cuerdas flojas pero intactas. El mástil marcado por las uñas de mi padre. La abracé como a un amante perdido. El aroma a cedro y laca llenándome los pulmones. Pero el triunfo era hueco, tocarla ahora. Con el odio latiendo en mis venas. Sonaba a cenizas. Gracias, le dije. Mi voz un susurro afilado. Ella se derrumbó en una silla. Las lágrimas surcando surcos en su maquillaje corrido. Paco se fue. El artículo lo arruinó todo. Tenía planes para Miguel, para darle una vida. Miguel. El nombre colgaba en el aire como una guillotina. ¿Tu hijo? ¿El que abandonaste por mi padre? Sus ojos se abrieron como pozos negros. ¿Cómo sabes? Sonreí. Una sonrisa que no llegaba a mis ojos. Sevilla habla, Carmen. Y yo escucho bien. Esa confesión abrió las compuertas. Carmen se desmoronó, contando su historia en fragmentos rotos, un matrimonio joven con un gitano violento que la dejó embarazada y sola. Miguel nacido en la miseria de un cortijo en las afueras de Málaga. Lo di en adopción porque no podía alimentarlo. Tu padre me encontró en una peña. Me sacó del barro. Pero nunca le conté de Miguel, temía perderlo todo. Piedad. Por un instante, la sentí arañar mi armadura, recordándome al niño que fui, el que perdonaba porque mi padre lo hacía. Pero el duende del flamenco es implacable, susurra que el perdón es debilidad, que la traición solo se lava con sangre. Decidí profundizar el corte. Viajé a Málaga en un autobús destartalado, el paisaje andaluz desfilando como un montaje fúnebre, olivos retorcidos, pueblos blancos aferrados a las colinas. Miguel trabajaba en un taller mecánico, un chico flaco de 18 con manos manchadas de grasa y ojos que miraban al vacío. Lo abordé en una cafetería portuaria, el mar Mediterráneo rugiendo a lo lejos como un coro griego. Soy Javier, medio hermano tuyo. O algo así. Le di la carta que había escrito, pero él la leyó en silencio, su rostro impasible como una máscara de flamenco. No la odio, dijo al fin, apagando un cigarrillo en el cenicero. La odio por abandonarme, pero entiendo. La vida es una mierda aquí abajo. ¿Qué quieres de mí? Que la confronte. Asentí, plantando la semilla. Ven a Sevilla. Haz que pague. No con dinero, sino con la verdad. Él dudó. Pero el lazo de sangre es fuerte, accedió. De regreso, planeé el reencuentro, una cena en la casa, con Lola como testigo neutral. Raúl sirviendo el vino envenenado de verdades. La noche llegó envuelta en un vendaval que hacía gemir las ventanas como almas en pena. Carmen preparó paella con manos nerviosas, ajena al invitado sorpresa. Cuando Miguel entró, alto y demacrado, con una chaqueta raída que olía a mar y motor, ella dejó caer el cucharón, el metal resonando como un platillo en un zapateado furioso. «Hijo mío», gritó, abalanzándose, pero él la detuvo con una mano firme. «No soy tu hijo, señora. Soy el error que escondiste». El aire se espesó con acusaciones. Carmen sollozó, arrodillándose, su falda gitana arrugándose en el suelo. Te di en adopción para salvarte, Miguel. Con tu padre. Él me pegaba, me dejaba sin nada. Miguel la miró con desprecio puro. Y ahora vendes guitarras históricas por 50 euros. ¿Qué clase de salvación es esa? Yo observaba desde la sombra, el corazón un tambor de guerra. Lola me tocó el brazo, basta. Javi. Esto no es justicia, es tortura. Pero el clímax se acercaba. Paco, acorralado por la prensa,
había contraatacado, denunció a Carmen por bigamia emocional, alegando que mi padre había sido engañado. Los vecinos murmuraban en las calles. Las peñas cerraban sus puertas a mi nombre. El hijo del guitarrista. Un vengador sin cuerdas, decían. Intenté tocar la guitarra esa noche, después de que Miguel se fuera furioso y Carmen se encerrara en su habitación. Mis dedos se negaban a danzar. Las notas salían torcidas, como un lamento estrangulado. El teléfono sonó, Raúl. La policía viene por ti, Javi. Anónimo te delató por el sobre a Vargas. Es Paco. La traición se cerraba en círculo. Huyendo a la noche, con la guitarra al hombro, corrí por las callejuelas de Triana, el viento azotándome como flagelos. Me refugié en el taller de Lola, donde ella me curó las heridas invisibles con besos y reproches. Te lo dije. El odio es un fuego que quema al que lo enciende. Pero yo no podía parar. El twist se revelaba. Carmen no había vendido la guitarra por codicia pura. En el estuche encontré una nota oculta, Javi. La vendí para pagar tu deuda con el camello. Te salvé de la ruina, hijo. Perdóname. Deuda. Recordé las noches de insomnio. Las pastillas para inspiración que me había metido en la gira fallida. Ella lo sabía. Me había salvado, a su manera retorcida. El shock me paralizó. ¿Venganza o redención? La lluvia arreció, lavando las calles, pero no mi alma manchada. La primavera en Sevilla despierta con la ferocidad de una amante celosa, cubriendo los azahares de blanco y el aire de promesas falsas que se marchitan al primer calor. Me escondí en el apartamento de Lola durante días, la guitarra muda en una esquina como un testigo mudo de mi confusión. La nota de Carmen ardía en mi bolsillo. Te salvé de la ruina, hijo. Hijo. Esa palabra, que nunca había pronunciado, me desgarraba. Había planeado su destrucción, y ahora descubría que su traición era un escudo torcido para protegerme de mí mismo. El camello, un gitano de las 3000 viviendas llamado El Zorro, me había enganchado en una gira de Córdoba, prometiendo duende en polvo. Mi padre me había advertido, la droga es el veneno del artista. Te roba el alma antes que el cuerpo. Pero yo, arrogante, había caído, acumulando deudas que amenazaban con hundirme. Carmen lo había pagado con la guitarra, sacrificando mi herencia por mi futuro. El twist me dejó tambaleante, como un bailaor que pisa mal en el escenario. ¿Era ella la villana? ¿O yo el verdadero monstruo? Lola me obligó a confrontarlo. Llama a Raúl. Averigua la verdad. Él confirmó, sí, pagó a El Zorro con los 50. Pero no se lo digas a la poli. Te buscan por extorsión a Vargas. Extorsión. Mi plan se volvía contra mí. Un boomerang de venganza. Decidí enfrentar a Carmen. Pero el destino intervino. Miguel, el hijo secreto, apareció en el umbral de Lola una mañana, con moretones frescos en la cara. Paco me encontró. Me dio una paliza por joderle los negocios. Quiere venganza, y va por ella. Paco el gordo, acorralado, había reclutado matones de las barriadas. La cadena de consecuencias se cerraba, mi artículo había desatado un infierno que ahora devoraba a inocentes. Corrimos a la casa de Triana, pero llegamos tarde. La puerta colgaba de sus goznes, el interior revuelto como un campo de batalla. Carmen yacía en el suelo de la cocina, la cabeza sangrando, un cuchillo de cocina a su lado en defensa inútil. Maldito seas, Javier, jadeó al verme, su voz un hilo. Todo esto por una guitarra. La cargamos en mi viejo Seat, Miguel al volante, Lola llamando a una ambulancia desde el móvil. En el hospital de la Macarena, los médicos la estabilizaron con moción. 3 costillas rotas. Despierta. Me miró con ojos que ya no suplicaban, sino que acusaban. Ve a por Paco. Pero no por mí, por tu padre.
Él odiaba a tipos como él, que venden el barrio por euros. La ira renació, pero ahora era compartida. Un dúo flamenco de padre e hijo. Miguel y yo formamos una alianza frágil, él, con sus contactos en Málaga, yo, con mi conocimiento de las sombras sevillanas. Rastreamos a Paco a un chalet en las afueras de Dos Hermanas. Un nido de corrupción rodeado de piscinas vacías y yates oxidados. Infiltrarnos fue un baile peligroso, escalamos la valla bajo la luna. El ladrido de los perros ahogado por un silbido de bulería que tarareé para calmar los nervios. Dentro, Paco bebía brandy con 2 guardaespaldas, planeando su huida a Portugal. El clímax estalló como un zapateado enloquecido. Miguel irrumpió primero, un hierro de marcar ganado en la mano, herencia de su padre gitano, derribando a uno de los matones. Yo seguí, la guitarra como arma improvisada, rompiendo una botella en la cabeza del segundo. Paco se levantó, su barriga temblando, un revólver oxidado en la mano. Tú, el niñato músico. Pensé que eras un bluff. Apuntó, pero Miguel lo placó, el arma cayendo con un clen. Lo atamos con cables de extensión, y allí, en el salón con vistas al campo, le arrancamos la confesión. Carmen me debía. La guitarra fue su pago inicial, pero quería más. La golpeé porque me delató a la prensa. La verdad era un veneno mutuo. Carmen no era santa. Había usado a Paco para saldar deudas, arrastrándome al centro del torbellino. Pero en ese momento, con Paco gimiendo a nuestros pies, sentí el peso de las consecuencias, una vida rota por cadenas de codicia y secretos. Llamamos a la policía anónimamente, dejando pruebas de sus sobornos en la mesa. Huimos antes de las sirenas. Miguel y yo jadeando en la noche. La adrenalina mezclada con algo nuevo, respeto mutuo. De vuelta en Sevilla, visité a Carmen en el hospital. Ella me tendió la mano, frágil como una caña. Perdóname, Javi. La guitarra era lo único puro que tenías de él. La vendí pensando en ti. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Yo casi te mato por ella. Nos abrazamos. Un abrazo torpe de extraños convertidos en familia. Lola esperaba fuera. Su sonrisa un bálsamo. El flamenco es traición y redención. Recordé las palabras de mi padre. Ahora lo entendía. Pero el twist final acechaba. Raúl llamó esa noche. La policía tiene a Paco. Pero encontraron tu nota en el estuche. Te buscan por intento de homicidio, aquella bala que rozó su pelo en mi fantasía inicial, pero en realidad, un disparo de advertencia que Paco juraba era mío. No, espera, en mi rabia inicial, después de la venta, había irrumpido en la casa de Paco una noche, disparando al aire para asustarlo, rozando su hombro. Lo había olvidado en la niebla del odio. Ahora, era un fugitivo. El verano regresó a Sevilla con su aliento sofocante, convirtiendo las plazas en hornos donde los secretos se cuecen a fuego lento. Con Paco preso, pensé que el ciclo se cerraba, pero mi disparo pasado, un acto impulsivo de rabia ciega. Cuando lo seguí tras descubrir su afaire con Carmen, me convertía en el villano de mi propia ópera. La policía allanó la casa de Triana al amanecer, revolviendo cajones en busca de la pistola que había tirado al Guadalquivir. Lola me escondió en su estudio, entre faldas de volantes y espejos empañados por el sudor de sus clases. Esto tiene que parar, Javi. Ríndete, explica. El amor perdona, la ley. A veces, amor. Esa palabra me anclaba, pero el miedo la erosionaba. Miguel, ahora mi sombra leal, trajo noticias. Carmen salió del hospital. Quiere verte. Dice que tiene algo de tu padre. La encontré en la Peña El Arco, sentada en un rincón oscuro, un vaso de manzanilla intacto ante ella. Su rostro había envejecido 10 años, surcado por líneas que el dolor había tallado. La pistola era de Antonio, confesó.
Su voz un susurro ronco. La guardaba para los ladrones de las peñas, pero tú la tomaste esa noche que volviste borracho de la gira. Yo lo supe, pero callé por ti. Otro twist, mi padre, el pacífico guitarrista, había tenido un lado oscuro, un revólver cargado en el cajón como recordatorio de las reyertas gitanas de su juventud. Yo lo había usado, manchando su legado con mi impulsividad. Somos iguales, Javi. Traidores a nuestra propia sangre. Sus palabras me hundieron en un abismo de autodesprecio. El odio que le había dedicado era un espejo, reflejaba mi propia codicia por la perfección musical, mi negligencia con Lola, mi adicción que casi destruye todo. Decidí entregarme, pero no sin un último acto de redención. Organicé un recital improvisado en la Plaza de España, bajo los puentes de azulejos que mi padre amaba. Invité a todos, Lola bailando, Miguel al cajón, Raúl a la percusión, y Carmen en primera fila, testigo silenciosa. La guitarra revivió en mis manos, sus cuerdas cantando un martinete fúnebre que narraba nuestra historia, traición, pérdida, el fuego de la venganza que quema al vengador. La multitud turistas, vecinos, incluso periodistas se conmovió, las palmas resonando como lluvia en el Guadalquivir. En el clímax del solo, con el sol poniéndose en un incendio naranja, declaré: esta guitarra es de mi padre, vendida por amor torcido, recuperada por odio ciego. Pero el flamenco nos enseña, del dolor nace la luz. Carmen se levantó, aplaudiendo con lágrimas, y Miguel la abrazó por primera vez. Lola danzó hacia mí, su taconeo un latido compartido. Pero al final, cuando la policía llegó alertados por el gentío, no huí. Extendí las manos, esposas frías cerrándose como un acorde final. El juicio fue un drama en sí mismo, en los juzgados de la calle San Fernando, con abogados que pintaban mi venganza como tragedia shakespeariana. Paco testificó. Su voz temblorosa rozó la bala, pero él salvó a su madrastra al final. Carmen habló. Su testimonio un lamento, lo crié como a un hijo. A pesar de todo, fui condenado a 2 años por lesiones y extorsión, pero con suspensión condicional por buena conducta. El recital había conmovido al juez, un viejo aficionado al flamenco. En prisión, en la cárcel de Morón, el tiempo se estiró como una bulería lenta. Escribí cartas a Lola, a Miguel, a Carmen. La guitarra la guardó Lola, prometiendo tocarla en mis ausencias. El odio se disipó, dejando espacio para el H símbolo 1E1 y H símbolo 1EADN por las vidas rotas, por las oportunidades perdidas. Pero también para la gratitud. Carmen se convirtió en mi ancla, visitándome con gazpacho casero y noticias del barrio. Miguel encontró trabajo en una peña, su ritmo al cajón heredado de sombras compartidas. La libertad llegó con el otoño, las hojas de los plátanos en la avenida de la Constitución cayendo como confeti de una fiesta acabada. Salí de Morón con una mochila ligera y el alma pesada de lecciones aprendidas a golpes. Sevilla me recibió con indiferencia, sus calles empedradas indiferentes a los drames de un solo hombre. Lola estaba allí, esperándome en la estación de Santa Justa. Su falda de lunar es un faro en la multitud. Bienvenido a casa, guitarrista, dijo, besándome con la pasión de quien ha esperado tormentas. Nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de San Vicente, lejos de Triana y sus fantasmas, pero cerca del corazón de la ciudad. Carmen y Miguel formaron un dúo improbable, ella, vendiendo artesanías en el mercado para pagar deudas pendientes, él, aprendiendo a tocar la guitarra básica, sus dedos torpes pero ansiosos. Nos reuníamos los domingos en la casa vieja, ahora alquilada a turistas inocentes, compartiendo paella y silencios que ya no dolían. La traición nos unió, dijo Carmen una vez, su mano en la mía. La venganza nos liberó. No era perdón total, las cicatrices quedaban,
pero el tiempo las suavizaba como el río al mármol. Reviví mi carrera en las peñas menores, tocando para almas rotas como la mía. La guitarra, reparada por un luthier de Córdoba, sonaba más rica, impregnada de historias no contadas. Lola bailaba a mi lado, su cuerpo un contrapunto perfecto, y juntos creamos un espectáculo, Sombras del Duende, un flamenco que narraba pérdida y renacer. Paco, en su celda, se pudrió solo, sus sobornos lo condenaron a 10 años. Un final poético para un destructor. El verdadero clímax llegó en la Bienal de Flamenco. 2 años después. Subí al escenario del Teatro de la Maestranza, el mismo donde mi padre había brillado, con Carmen, Miguel y Lola a mi lado. El público, críticos, leyendas vivas, contuvo el aliento mientras rasgueaba el primer acorde. Canté un fandango de venganza redimida, de la traición nace el fuego, del fuego la ceniza, de la ceniza el nuevo amanecer. Las palmas estallaron, un trueno que sacudió el teatro. En ese momento, vi a mi padre en las sombras, sonriendo, su espíritu en las cuerdas. La vida no es una ópera perfecta, hay pausas, disonancias. Pero en Sevilla, donde el Guadalquivir fluye eterno, aprendí que la venganza es un puente quemado, y solo cruzándolo se llega a la orilla opuesta. Ahora, con la guitarra en las manos y una familia tejida de hilos rotos, toco no por gloria, sino por paz. Y en las noches quietas, cuando el barrio duerme, susurro a las cuerdas, gracias, Padre. Gracias, Carmen. El duende perdona todo.